Hello po, good morning to everyone. Ayun, nagluloko po yung yung internet ko. Bakit gano'n? Hello po! Big shoutout po sa inyong lahat. Hello po! Thank you so much po. Thank you so much po. Hello po! Shoutout po sa inyong lahat. Hello po! Good morning po! Good morning po! Good morning! Yung signal ko mahina. Hello po kayo Bernardo Alan. Hello po. Good morning po. Good morning. Hello po. Shoutout po sa inyo, Loads. Kamusta po kayo dito? Mahina yung aking signal. Wabe. Hello po, Kuya Wabe. Kini-kini daw eh. Hello po. Hello po. Kuya Armon Kantik. Hi. Kuya Garcia J. Aguilar. Hello po. Good morning po sa inyo. Kuya Marlon Renara. Hello po. Shoutout po sa inyo. And good morning po. Good morning po sa inyong lahat. Codes Malali. Hello po. Hello po. Kuya Junel Nunez de Jucos. Hello po. Shoutout po sa inyo, Loads. And good morning po. Hi, Codes Malali. Kuya Jumari Corpus, hello po! Shoutout po sa inyo, hello po! Frank Felix, hello po! Shoutout po sa inyo. Aliaser Sapalon, hello po, shoutout din po sa inyo, Loads, hello po! Hello po, pa-shoutout na po kayo! Kuya Aurang Saib Bye. Hello po. Good morning po sa inyo. Yung shoutout po. Kuya Randy Pasana Remulo. Hello po. Kuya Paulo Tugutin. Hello po. Shoutout po sa inyo. Kuya Johnny Tigoy Labiste. Hello po. Kuya Marnie Peralta. Hello po. Excuse po. Kuya Rosalie Canceran, hello po. Moon Kayanan, hello po. Kuya Renante, hello po. Sadine May, hello po. Babu, hello po. Shoutout po sa inyo. Amion, hello po. Good morning po. Tata Agujar, hello po. Hello po. Shoutout po sa inyong lahat. Adahan ka. Hello po. Thank you so much po sa inyong lahat. Hello po. Aminon Leno. Hello po. Shoutout po from Riyadh. Hello po. Hello po, Load. Kuya Bobski Gomez. Hello po. Shoutout po sa inyo.
Kuya Bang, Colis, hello po, shoutout po sa inyo. Init. Kuya Anton Pembangkang. Hello po, shoutout po sa inyo, Kuya Fidel. Kuya Jezreel Santillan, hello po, shoutout po sa inyo. Novergine Agustin, hello po. Kuya Anton, thank you po. Kuya Richard Gadiano, Madalunes, good morning madam, shout out from Butuan City of Mindanao naman. Hello po, shout out po sa inyo taga Butuan City of Mindanao. Hello po, mahina po yung signal ko. Kuya Jimmy Ardion. Hello po, Kuya Jimmy Ardion. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout na po kayo. Ganda dito ko. Kuya Mary Joy James. Hello po. Shoutout from Municipality of Muntiong, from Boss Jerry, Mabilangan, and Ayan, Kabungay. Shoutout po sa inyo. Kuya Jeffrey, hello po. Kuya Frank Felix, hello po. Kuya Francisco Martins, hello po. Shoutout po sa inyo. Kuya Rico De Castro, hello po. Shoutout po sa inyo. Kuya Rerex Jardine, hello po. Shoutout po sa inyo. Kuya Yer Uzbilak, shoutout idol from Bebe Vizcaya, hello po. Shoutout po sa inyo. Kuya Marco Rios, hello po. Kuya Erlan Francisco, hello po. Shoutout po sa inyo. Kuya Michael Doblon, hello po. Shoutout po, ma'am from Samar. Hello po from Samar. Hello po sa inyo lahat. Kuya Elmer Guzman. Hello po. Idol maganda po. Shout out si Edmund Guzman ng Tarlac City. Hello po Kuya Edmund Guzman ng Tarlac City. Shout out po sa inyo. Kuya Jeffrey Serna. Hello po. Hello po, Loads. Siko Constantine. Hello po, shoutout po sa inyo, Kuya Bangs Gob. No, I'm from Philippines. Kuya Jungle Volcar. Hello po, shoutout po sa inyo. Kuya Anton Pangbingan. Okay po. Follow back. Kuya Aroni Magtagad. Hello po, shoutout po sa inyo. Kuya Edmond de la Cruz. Hello po. Arif Sia, hello po, shout out to you. Kuya Ray Calvo Vlog, hello po, shout out po sa inyo and good morning po. Kuya Jonathan, hello po, shout out po sa inyo. Suzuki Tangkison, hello po, shout out from Surigao del Sur. Hello po, shout out po sa inyo. Thank you so much po. Thank you so much po. Kuya Jason Juscon Kanatoy. Hello po. Shoutout po sa inyo. Thank you so much po sa inyong lahat. Thank you po. And God bless you always po. Mahina ang aking signal. Kuya Jebel Saed Sagara. Hello po.
Jason Jascon Cabunay, shoutout po sa inyo, idol. Hello po. Kuya J. Mart M. Yusan, shoutout po sa inyo. Kuya Jason, opo, dito po ako sa Saudi. Malayo po kami sa nagigera. Opo. Kuya Apolinario Radam, hello po, shoutout po sa inyo. Ano po Kuya Suzuki? Papaad po kayo? Okay lang po. Kuya Agustin Payanay, hello po, shoutout po sa inyo. Kamusta po kayo dito? Kuya Diboy Solfa, hello po, shout out po kami dito sa Butuan City. Hello po, shout out po sa mga taga Butuan City. Hello po sa inyong lahat. Hello po. Hindi po ako maganda. Pitong Perez, hello po. Shoutout po sa inyo. Dito nga po ako sa Saudi. Thank you po, Kuya Frank Feliz. Thank you po. Thank you po. Single po. Kuya Rafael Balingit, hello po. Shoutout po sa inyo. Kay Asian Island, hello po. Indonesia? No, I'm not Indonesia. And shoutout Balio. Shoutout sa'yo. Sunwil Santino. God bless you always din po. Kuya Deboy Salioka. Ano po? Maganda ka naman. Mom, maganda pa naman. Ano po ng mga magulang ko. Thank you po. Si Kuya Apolinario Redam. Shoutout po, Province Mindoro. Hello po, shoutout po sa inyo. Si Kuya Orlando Domingo. Shoutout po sa inyo. Watching from City of Iligan, Isabela.